Kua tae atu te kaipuke kōwiri papamoana o Anadarko ki Taranaki ki te kōwiri i tētahi o ngā puna hinu tino hohonu rawa atu o Aotearoa. Kei reira ngā waka porotū e ono e ponitaka ana i te wāhi ka kōwirihia, kia mōhio ai te umanga o Anadarko kāre rātou i te pīrangitia ki roto o Taranaki. Engari kei te whakatūpatoria te hunga porotū rā e te Minita i ngā take rawa pūngao, arā e Simon Bridges, hei tāna, Me kaua rā rātou e takahi i te ture. He mārō te porotēhe a ngā rōpū kaitiaki i te taiao, ahakoa ngā hiahia a te uepū nui o Anadarko kia tīmata i ā rātou mahi, kaua i mua i te whakatakoto i ngā kōrero a tēnei hunga. All power to the flotilla for standing their ground and doing their best to protect New Zealand waters from this risk. He kaha tonu ngā whakahē a te rōpū kākariki i roto i te whare. Why did the Minister limit the civil liberties of New Zealanders in orders to protect the interests of Anadarko, who was partially responsible for the worst oil disaster in the world? The protection of New Zealanders' rights is what the enforcement arrangements are about. Me 500 mita te tawhiti a ngā waka whakahē nei e ai ki te ture. Engari tērā tētahi i whakamātau i taua ture, i pātata ake ki te kaipuke tūiri. In this case, the drill ship is able to do what lawfully it's, it's required to do. In that sense, I think we've got a pleasing result where the protesters can protest peacefully, but also the drill ship, ship can go about its business as well. The government should be standing up for the rights of citizens to defend their coastline and their people rather than defending this foreign company uh, and the risky deep sea oil drilling that it wants to undertake. E ai ki te Minita Take Pūngao he pai tonu te mahi porotū, engari me ū ki ngā ture, ki te kore ka whakamanahia e ngā pirihimana. I'm hopeful that it's not going to come to going outside of the law. That, that is in terms of unlawful interference that is dangerous and that gets in the way of others. So I hope that we don't have to cross those sort of bridges. E whai mana ana a Anadarko ki te mahi i a rātou mahi, kaua ki Taranaki anake, engari ki Ōtākou a muri atu. Irana Smith, Te.